Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшымызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Иахьа ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит ачынуаа рзы аԥсуа бызшәа акурсқәа. Ргәы иҭоума рхатәы бызшәа аҵара дара? Ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа ахьырхырго аҭыԥқәа, ақалақь аҿы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа. Аҿартә политика ауадаҩрақәеи аԥеиԥши, аус абанӡауа азакәан. Аихьӡарақәа, ауадаҩрақәа рацәазаргьы, аҿар хылаԥшра рзызуа аилак иамоуп алҵшәа бзиақәагьы. Аԥхын иузаҟәымҭхауа ауараш, иара аҟаҵашьа атехнологиа иацуп ахатә маӡақәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Лаҵарамза 29 рзы фышықәса ҵит иԥсҭазаара далҵижьҭеи Аԥсны Аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари амш аҽны дыргәаладыршәарц Џьгьардаҟа имҩахыҵыз рацәаҩын. 2500 гектар инарзынаԥшуа анхаҩцәа рыдгьылқәа хәыда-ԥсада ицәаӷәоуп. Иааидкыланы Аԥсны ахи аҵыхәеи ирцәаӷәараны иҟоуп 3000 гектарк адгьыл. Иахьазы Галеи Тҟәарчали рраионқәа иахьрыҵаркуа ирыдыз аплан нарыгӡеит, егьырахь иаанхаз ацәаӷәара иаҿуп. Абри атәы аанацҳауеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ари амчыбжь азы имҩаԥигеит аминистрцәеи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны Аҳәынҭқарратә еилаки ахаҭарнакцәеи злахәыз аилатәара. Атәыла ахада абызшәа азы аҳәынҭқарратә еилакы аҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа реиҿкаара. Уи аус аҟны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи аминистррақәеи ацхыраара рырҭарц. Атәыла ахада убасгьы иазгәеиҭеит ари апроблема аӡбараҿы абызшәатә политиказы аилак аусура мацара шазымхо, дарбанызаалак ачынуаҩ иусура напы аиркырц азыҳәан аԥсуа бызшәа идырырцгьы шихәҭоу. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адҵа излаҳәо ала, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы русура аԥсуа бызшәахьы ииагатәуп. Ари аус анагӡаразы иахәҭоу амаругақәа азырхиахоит, иҳәеит аԥыза-министр Беслан Барцыц аҳәынҭқарратә бызшәа аполитиказы иаԥҵоу аилак алархәны имҩаԥгаз аилатәараҿы. Ашықәс нҵәаанӡа аминистрцәа реилазаара аусура аԥсуа бызшәахьы иагара гәҭакыс иҳамоуп, сгәы иаанагоит уи иахьӡарагьы ҳауп ҳәа. Избанзар, изӡаӡом, иҟоуп аминистрцәа реилазаараҿы хаҭала иԥсуаамгьы аԥсшәа аҳәара, аилкаара зцәыуадаҩу, изымдыруа. Урҭ аган имавахаразы абри иахәҭоу асуфлиор ҳазыхьӡо амаругақәа ҳарбеит, абри зегьы еиқәыршәаны ианыҟаҳҵалак аамышьҭахь, ари рацәаны аамҭа ҳцәагаӡом, абри ашықәс иҭагӡаланы ԥсышәала аминистрцәа реилазаара аусура амҩаԥгара ахь ҳаиасуеит. Аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан абызшәатә политиказы аилак апроектқәа зегьы, аха урҭ рынагӡараҿы ахылаԥшра ду шаҭаху атәы лҳәеит аилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭамила Рышԥҳа. Ахылаԥшра угәы иаанагои, раԥхьа иргыланы иаҭахуп аҳәынҭқарра аиҳабыра рганахьала, аҳәынҭқарра ахада иганахьала, аминистрцәа рганахьала. Убри аҟынтә, сара сгәаанагарала, абри аҩыза уажәадагьы ҟалахьеит ҳәа сыздырӡом. Аҳәынҭқарра ахада аминистрцәа зегьы еизганы ирыдиҵеит, рнапы ианиҵеит. Ҭакԥхықәрала, уаанӡа еиԥш акәымкәа, ҭакԥхықәрала абри азҵаара адгыла арҭарц азы. Сара сгәы иаанагоит, аминистрцәа абарҭ гәыкала иаҭахыҵәҟьоуп ҳәа ианазнеи, иҟоуп агәыҩбарақәа, агәра зымгогьы дыҟоуп. Абри агәыҩбара ыҟамзарц азыҳәан аҳәынҭқарра ахада иганахьала абри аҩыза ахаҵгылара анаиоу, сгәы иаанагоит, хымԥада, абри азҵаара маҷ-маҷ, маҷ-маҷ аӡбара напы ҳаркуеит ҳәа. Ҭамила Рышәԥҳа лгәаанагарала, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы изхысраны иҟоу акурсқәа реиҿкаараҿы ауадаҩрақәа шыҟоугьы, мчыбжьык аҩныҵҟала уи иалыршахоит. Ачынуаа рбызшәа аҩаӡара агәаҭаразы иазыԥҵәоу атестқәа азырхиоуп. Зегь раасҭа иуадаҩу абызшәатә ҩаӡараны иҟоуп аҵыхәтәантәи, ахԥатәи аҩаӡара ҳәа изышьҭоу. Избанзар, абызшәа ззымдыруа агәыԥқәа рзы аԥсуа грамматика рхиаӡам. Абри ҳара иаҳҭакԥхықәроуп. Зынӡа иззымдыруа алагарҭатә ҩаӡара аҟынӡа рнагара, абжьаратәла издыруа еиӷьны дырҵара, ибзианы издыруа занааҭ бызшәа аҩаӡара аҟынӡа рхагалара. Аусмҩаԥгара уалацәажәозар, иҟоуп иҭыжьу ақәырԥшқәа, ажәартә шәҟәқәа, аха урҭ рыҩаӡара ари аҩыза аус азы имаҷуп. Иҭыжьтәуп алексика инарҭбааны изҵазкуа, адокумент қәырԥшқәа зцу ажәартә шәҟәқәа. Ҭамила Рышәҳәа лгәаанагарала, иҟаӡам зҵара еиҳа ицәгьоу, мамзаргьы имариоу ҳәа бызшәа. Арҵаҩцәа ззықәныҟәаша аметодика ишахәҭоу еиԥш иманшәаланы ианеиҿкааха, абызшәа зҵоу ауаа еиҳа ирзымариахоит, аинтерес рзаҵалоит, агәаҳәарагьы роуеит. Ҳазлалаго ачынуаа рылоуп, аиҳабыра рылоуп. Избан ачынуаа рыла, избан аиҳабыра рыла ҳәа убри аҩыза азҵаара цәырҵуазар, сара раԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху убриоуп. Аиҳабыра, аҳәынҭқарра ахада, аминистрцәа роума, аҳәынҭқарра наӡ азызуа, аиҳабыра рҿы иҟоу ирҿыԥшуеит ауаажәлар зегьы. Уи ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа. Иахьа ачынуаа русура аԥсшәахь аиагаразы атәыла ахада иҟаиҵаз адҵа даара акрызҵазкуа хҭысуп. Насгьы ари аус анагӡара, аманшәалара аиуеит аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиараҿы ҳәа азырыԥхьаӡоит ирацәаҩны. Дара аиҳабыра рыҩныҵҟа иҟоуп ари азҵаара аӡбараҿы иҷыдоу, еиҳа имчу азнеишьа. Аԥсны инхо зегьы агәра ргар, аҳәынҭқарратә бызшәа аԥсшәа ада аизҳара шаҟамло, акариера уи шизыҟамҵо, усҟаны абри акурсқәа ҳазҿугьы аҭаххаӡом. Арҭ дара, акариера зҭахугьы, иҭаацәоугьы, арҵаҩцәагьы дара ирыԥшаауеит, ахарџьгьы дара рхахьы иргоит. Абри азакәан уавагыланы уанҿылухлакгьы хәыҷык уарблаҟьон. Убри аҟынтә азакәан зыҟаҵо убриоуп, зегьы ҳақәныҟәарц, еиҳабгьы, еиҵбгьы, дарбанзаалакгьы. Иахьа аԥсуа бызшәа иазҿлымҳау дыруаӡәкуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Рауль Лолуа. Уи злаиҳәо ала, дарбанзаалак бызшәа аҵара иаҿу дацәыԥхамшьозароуп, иҽаиршьцылозароуп хәыҷы-хәыҷла. Насгьы икәша-мыкәша иаҳауазароуп. Ҳәарада, бызшәа аҵараҿы Рауль Лолуа иԥылоит ауадаҩрақәа, аха еиҳарак уи здиҳәалоу аметодика иманшәаланы ахьеиҿкаам ауп. Адепутат иажәақәа рыла, агәазыҳәара аныҟала, арҵагатә шәҟәқәа аметодика ишахәҭоу ианеиҿкааха, иалыршахоит абызшәа аҵара. Апарламент аҿы ҳбызшәала ҳцәажәо иҟаларц азы, раԥхьа иргыланы, иара ибзианы иадыруазароуп. Сара ԥсышәала еилыскаауан, аха сызцәажәаӡомызт. Ҩышықәса ҵуеит ацара саҿуижьҭеи. Аха рыцхас иҟалаз ҳакәша-мыкәша аӡәгьы ԥсышәала дцәажәаӡом. Сҩызцәа зны-зынла ԥсышәала шәсацәажәала ҳәа расҳәоит. Уи сара даара исыцхраауеит, аха уи мацара сызхаӡом. Ажәакала, мы должны понимать, какие этапы у нас должны быть. Это очень важно. Мы сейчас переходим на делопроизводство, на документооборот, но при этом недостаточно таких вот словарей, которые могли бы перевести, недостаточно методики. Вот сколько уже, 2 года, как я вам сказал, я занимаюсь, но вижу, насколько не поставлен хотя бы первый уровень. Ачынуаа аԥсшәа рхы иадырхәо иҟаларц азы аусмҩаԥгара аԥсшәахь аиагара акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп. Светлана Ладариаԥҳа акыр шықәса инеиԥынкыланы аус луан еиҭагаҩык иаҳасабала аҩныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Уажәы аминистрцәа реилазаараҿы еиҭагаҩыс дыҟоуп. Лнапы рылакуп аусшәҟәқәа реиҭагара. Уи лажәақәа рыла иааинырсланы аҳәынҭқарратә усзуҩцәа русура аԥсшәахь аиагара агәыҩбара лызцәырнагоит. Аԥсшәахь иахьатәи ҳаԥсҭазаара аиагара сара сзадгылаӡом. Избанзар, исыԥхьаӡоит ҳазыхиаӡам ҳәа. Аха хәыҷы-хәыҷла уи Хәыҷы-хәыҷла. Атәыла ахада ааигәатәи аилатәараан иҳәеит, абри асасцәа анаҳҭаауа, ҳара тәым бызшәала, нас аурысшәа тәым бызшәами, ҳрацәажәоит ҳәа. Ҳәарада, диашоуп. Аха иахьа ҳара иҳамаӡам, иналкаан иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа аурыс бызшәадагьы, аԥсуа бызшәа англыз бызшәа, аԥсуа бызшәа афранцыз бызшәа, аԥсуа бызшәа анемец, аҭырқә бызшәа аамҭак ала иџьбааны издыруа. Насгьы атәыла ахада иоума, аԥыза-министр иоума, имҩаԥырго аицәажәарақәа рыҩаӡара иақәшәо иҟазароуп уи адыррагьы. Иааидкыланы иуҳәозар, абызшәа аҵаразы имҩаԥгатәу аусхкқәа рацәоуп, дара-дара еидҳәалоуп. Амилаҭ ыҟоуп, иҿиоит абызшәа ыҟанаҵ. Абызшәа аныҟамла, амилаҭгьы зыҟалом. Ҳҳәынҭқарра хада иҟаиҵаз адҵа ахьынӡанагӡахо аамҭа иаҳнарбап. Аԥсуа телехәаԥшра аганахьала ари азҵаара даара азҿлымҳара аҭахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Мышқәак раԥхьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба афымцамч азы акомиссиа алахәылацәа дырԥылеит. Аилацәажәараҿы иазааҭгылан ауааԥсыра афымца ахархәаразы ирықәу ауал рхыхреи Егрытәи афымца астанциаҿы аиҭашьақәыргыларақәа рымҩаԥгареи. Иара убас афымца ахархәаразы ахшәаатәқәа реизырҳаразы мҩақәас иҟаҵатәуи рызҵаатәқәа. Иазгәаҭатәуп, уи аԥхьа атәыла ахада дышидикылахьаз Амшын Еиқәа фымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Аиԥылараҟны иалацәажәон анаплакы аҭагылазаашьеи аԥхынра аамҭа иахьынӡазыхиоу ртәы. Зегь раасҭа илашоу, игәазырҳагоу амш аҽны ҳтәыла ахы инаркны аҵыхәанӡа еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа зегьы ахәыҷқәа ракәын изызкыз. Аныҳәа аҽны ирацәан дара аамҭа ахьырхыргаша аҭыԥ ҷыдақәа. Аха есҽнытәи аԥсҭазаараҿы ахәыҷқәа рыхәмарырҭа ҭыԥқәа рыла еиқәшәоума? Аамҭа ҭацә абархырго? Ҳҭыхратә гәыԥ арҭ азҵаарақәа рҭак аԥшаара иашьҭалеит. Иааит аԥхынра, уи иаанагоит ахәыҷқәеи аҿари аҵараҟынтә рхы иақәиҭуп ҳәа. Иабархырго урҭ рыԥсшьара аамҭа? Ирацәоума ҳҭнықалақь ахәмарра ҭыԥқәа ахәыҷқәа рзы? Аҟәа ақалақь агәаны акәзар, ирацәоуп аҩнқәа рҿаԥхьа еиҿкаау ахәмарратә площадкақәа, уаҟа ауаргьалақәеи еиуеиԥшым ахәмарратә ҭыԥқәеи азԥхьагәаҭоуп. Ақалақьтә еизара адепутат Дмитри Маршьан иажәақәа рыла, ауааԥсыра лассы-лассы аҳәара ҟарҵоит рыҩнқәа рҿаԥхьа иалшозар абас еиԥш иҟоу ахәмарырҭақәа раартразы. Были многочисленные просьбы жителей района об установлении детской площадки, так как здесь находится несколько многоквартирных домов и в близлежащей территории нет ни одной детской площадки. Я обратился к главе администрации, Адгур Афетович дал согласие на приобретение площадки, за что ему огромная благодарность. Также близлежащий пустырь был приведён в порядок, были установлены столбы освещения и небольшой спортивный комплекс. Араҟа инхо ауааԥсыра ирҳәоит ари аҩыза аҭыԥ акыраамҭа ишазыԥшыз, ари аҩыза ахәмарырҭа ҭыԥ ада ԥсыхәа шыҟам. Иҵегьы ирацәаны иҟазар, зегьы дасу рынхарақәа рҿы наҟ ақалақь аҟынтәи харантәигьы иаауа ауп, избанзар ари аҩыза ҳа иҳамаӡам ҳәа. Даара агәахәарыла ирыдыркылеит, иргәаԥхоит зегьы, ҳәарас иаҭахузеи. Аҟәа афилармониа аҿаԥхьа рацәак мҵыкәа иаадыртыз ахәмарра ҭыԥ ауаа жәаҳәарада агәахәара ду рнаҭеит. Араҟа иубар улшоит ауаа рхәыҷқәеи рмоҭацәеи рыманы лассы ишымҩахыҵуа. Смоҭацәа абра апарк аан иаазгеит, даара сгәы иахәоит. Ахәыҷқәагь ракәзар, урҭ араҟа ахәмарра даараӡа иргәаԥхоит, аҩызцәа ҿыцқәа дырҳауеит, аамҭа бзианы ирхыргоит. Аҟәа аҳабла ҿыц акәзар, араҟагьы уаргәырӷьоит ахәыҷқәа аџьџьаҳәа иахьыхәмарша аҭыԥ ахьрымоу. Ахәмарра ҭыԥқәа даара исгәаԥхоит, иҵегьы еиҳаны иҟазгьы абра ақалақь аҿыц аҟны еиҳагьы еиӷьхон, избанзар ахәыҷқәа рацәаҩны инхоит ара. Сара исыхьӡуп Берзениа Милена. Ара исгәаԥхоит. Сара абра сыхәмаруеит. Аҿари аспорти рзы аилак ишьақәнарӷәӷәоит ахәыҷқәа рзыҳәан ахәмарра ҭыԥқәа ақалақь аҟны рыргылара. Апрограмма аԥшьган 2008 шықәсазы, ихыркәшан 2012 шықәса рзы. Ари аамҭа иалагӡаны Аҟәа ахьынӡанаӡааӡо иргылан 70 инареиҳаны ахәмарырҭа ҭыԥқәа. Аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак аспециалист Есма Кәыҵниаԥҳа илҳәоит, иҟаҵоу шмаҷымгьы, ауаа иҵегьы ирацәаны арзаҳалқәа шырыҩуа. Убри ашықәсқәа инарылагӡаны еиҭа ишьақәыргыланы амини-поле ҳәа изышьҭоу ашьапылампыл иахьасуа, убригьы Аҟәа аҩныҵҟа иҟаҵан. Иара абас абыржәы 2016 шықәса рзы, убри ашықәс иналагӡаны ишьақәҳаргылеит Аҟәа в тренажерк, воркаут ҳәа захьӡу адәныҟатәи атренажерқәа, уи уаҵәҟьа рҽазыҟаҵар ауеит аспортсменцәа, иара убас агәаҳәара змоу зегьы, абаҩрҵәыра бзиа збо зегьы. Уи адагьы, Есма излаҳалҳәаз ала, аилак аҟны иаартуп еиуеиԥшым акәашарақәеи абаҩрҵәыреи ргәыԥқәа. Урҭ хәышықәса раахижьҭеи есышықәса еиҿкаахоит аилак амчала. Аҿар урҭ ирҭаарц рылшоит хәыда-ԥсада. Сынтәатәи аԥхын иалагӡаны аилак аҿы ргәы иҭоуп амҵәышәымпыласразы амшын аԥшаҳәаҿы аплощадкақәа раартра. Арҭ зегьы хымԥада аҿар ирнаҭоит алшара рыԥсшьара мшқәа бзианы, ргәабзиареи ргәалаҟазаареи шьҭнахыртә еиԥш ирхыргарц. Алашарбага араион аҟны абар уажәшьҭа фышықәсоуп иаартуижьҭеи ахәыҷқәа рзы алагер. Уаҟа рыдыркылоит есышықәса 300-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа. Алагер анапхгаҩы Рита Лакербаиаԥҳа лажәақәа рыла, ахәыҷқәа рырҿиареи ргәабзиара ахьчареи рзы ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы. Агәыԥқәа хԥа ҟалоит. Гәыԥ цыԥхьаӡа ахәыҷқәа хәҩык, хә-гәыԥк еиҭа реилазаарала иаҳшоит. Анапхгаҩцәа рымоуп, ааӡаҩцәа, арҵаҩцәа, ашколқәа рҟынтәи иааҳаԥхьоит аус рыдызуло. Ирыдаҳгыло маҷӡам, ргәабзиара ахьчара, аԥсадгьыл абзиабара, рылааӡаразын аус ҳауеит, рымаха-рышьаха арӷәӷәара азыҳәан аус рыдаҳулеит, акружокқәа иаартны иҳамоуп. Ажәакала иуҳәозар, иахьазы Аҟәа ақалақь аҟны ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа рхыргарц ирзаԥҵоуп еиуеиԥшым аҭагылазаашьа бзиақәа. Аха ҳақалақь еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит, ауааԥсырагьы рхыԥхьаӡара иацлоит. Уи иаанагоит ас еиԥш иҟоу апрограммақәа ирыцҵалатәуп ҳәа. Ҳгәыӷуеит, ҳақалақь ахадара уи азы алшара роуп ҳәа, иара убас зхатә харџьгьы ари аус иаша иалазгалаша аусҭгылаҩцәа ҟалап ҳәа. Наала Қаиԥҳа, Саида Гәхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Аԥхьаҩцәа рзы ажәабжь бзиа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь иаартуп Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотека. Ари агәырӷьаратә хҭыс иалахәын хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Аҵыхәтәантәи ԥшьымз рыҩныҵҟа ҳтелеекранқәа ҳрыдзыртәалаз ҳахьӡырҳәага хәыҷ Валериа Адлеиԥҳа апроект «Ты супер» аҿы илгаз аиааира ашьҭахь далахәын ашәаҳәаратә конкурс «Новая волна». Уи аамышьҭахь дышиашоу Аԥсныҟа дааит. Дызқәымгәыӷӡоз хыԥхьаӡара рацәала ауаа лԥылеит Шәачатәи аҳаирбаӷәазаҿы. Акырӡа еиҳан Лера илԥыларц Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟны иԥшызгьы. Кәашарахеит, шәаҳәарахеит, ирацәахеит аҳамҭақәагьы. Иацы ашәаҳәаҩ қәыԥш дидикылеит атәыла ахада. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы ибыдысныҳәалоит ииааира. Ибара биааира ҳажәлар зегьы риааироуп ҳәа сгәы иаанагоит. Есакәша бара бықәгылара иазыԥшын ҳажәлар зегьы. Агәра згоит, изхьаамыз, иамеигәырӷьоз уи ақәгылара аӡә доуп ҳәа саамыццынра. Зегьы ҳгәы ҭбылуан, баниааиг Аԥсны имҩаԥысуаз агәырӷьара рызегь еидныҳәалон. Дара лахәызшәа, аха зегьы ҳалахәыҵәҟьан ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, бара Аԥсынра ахьӡ ҭыбгеит, иҵегь аԥхьаҟа аиааирақәа бзыԥшуп. Ҳазну амчыбжь азы аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала имҩаԥган астолгьежь. Тема хадас ишьҭыхын аҳәынҭқарратә аҿартә политика ауадаҩрақәеи аԥеиԥши. Абри акәхоит иахьатәи ҳдырраҭараҿгьы иалаҳкаауа. Кыр шықәса аҿар аус рыцураҿы аԥышәа зырҳахьоу ҳаамҭазы аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы хантәаҩра азызуа Алиас Аҩӡба иаҳзеиҭеиҳәеит аҿартә политика ҳтәылаҿы аҿиашьатәы. Ҳара ҳзакәан излаҳәо ала, аҿартә политика хықәкы хадас иамоу ақәыԥш аҿар рзыҳәаны еиуеиԥшым аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵара, дара ирымоу рбаҩхатәра, рҷыдара, ҳазшаз ирылеиҵаз абри рҷыдарақәа зегьы раарԥшра, аԥсҭазаара раларҵәара, ацхыраара рыҭара, абри ауп нас хықәкы хадас иамоу, функциасгьы инанагӡар ахәҭоу. Аҿартә политика аҟны аихьӡара бзиаӡақәа ыҟоуп, иҟоуп хәыҷӡак иахьҳацәҭаҳауа, избанзар, макьана инарҭбааны мҽхакы ҭбаала рсоциалтә проблемақәа рыӡбара, рзин ахьчара, абарҭ азҵаарақәа рҟны хәыҷӡак макьана ҳхьызҳауп, ҳхьызҳарагьы зыхҟьо, иаҳҳәап, иара аҿартә политика даараӡа ахарџь рацәа зцу хырхарҭоуп. Избанзар, аҿарацәа абри аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара анысҳәоз, абри рыбзазара инадкыланы, рыԥсшьара аҟынӡа абри зегьы ҳара ҳаилак еиҿнакаауазароуп. Аха уи еиԥш зыҟалаӡом, избанзар, уажә иаҳҳәап, ақалақь Аҟәа, аҳҭнықалақь аҟны иаҳа еиуеиԥшым алшарақәа ыҟазар, инахараны, Аҟәа инацәыхараны, араионқәа рҟны, ақыҭақәа рҟноума аиԥш зеиԥшу изакәызаалак акагьы ыҟаӡам. Уи, ҳәара аҭахума, унызкыло факторуп, унызкыло мчуп. Иҟоуп араионқәа рҟынгьы аҟәшақәа, араион ахадарақәа рҟны аҟәшақәа ыҟоуп, аҿар рызҵаарақәа зыӡбо, аҿар рызҵаарақәа ирхаҵгыло, аха урҭ ирымоу рҭагылазаашьа, урҭ ирымоу материалтә-техникатә базоума, даҽакума, даараӡа иуадаҩуп аҟынтәи дара ирҭаху, дара аҿар ирыдыргыло аидеиақәагьы ирхаҵгылартә еиԥш алшара рымаӡам. Ҳхеилак атәы ҷыдала уазааҭгылозар, ҳхеилак имҩаԥнаго аусқәа дараӡа ирацәоуп хыԥхьаӡарала. Хаҭабзиарала ихынӡаҳараку ажәлароуп ахә зшьаша, ҳара ҳакәӡам. Усура ҳагӡам, ус уахәаԥшуазар, аха ҳара иаҳҭахҵәҟьоу, ҳнапы злаҳкырц ҳҭаху иаҳа абри рыбзазара ашҟа, рсоциалтә ҭагылазаашьа ашҟа, ҿыц еиднагыло аҭаацәарақәа роума, ахшара рацәа змоу роума, абарҭ иаҳа ҳҽырызҵәылхны, абарҭ иаҳа хылаԥшра раҳҭо ҳалагар, убысҟан аҿартә политика инагӡаны ахықәкы арҿиара ҳалшеит ҳәа изысыԥхьаӡо. Ишакәзаалакгьы, аҿар рымчқәа мацара зқәымхо ауадаҩрақәа анрызцәырҵлак, аҳәынҭқарра ацхыраара иамыҳәар залшом. Акыс, дара рхылаԥшра иазку аилак аныҟоу. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аусурҭа проблема, аусурҭа проблема рыманы инеиуеит азҵаарақәа рыманы цхыраара ҳашәҭ ҳәа. Уи акы, аҩбатәи аҭыԥ аҟны анхарҭа проблема. Проблема хьанҭоуп, ҳаргьы ӡбашьа макьана иаҳзаҭаӡом, егьҳалшаӡом, избанзар, уи нас лшарақәак ацзароуп азҵаара узбарц азыҳәан, џьара нхарҭак, џьара фондк умазароуп. Ҳара фондлагь ҳаиқәшәам, иара ус нас ихынаԥшы-ааԥшуа иҭацәу нхарҭақәак анырбалак, азҵаарақәа рызцәырҵуеит, абарҭ ҭацәуп, ҳара иҳамазар иҟалои ҳәа. Аха уи нас ақалақь абаланс аҟны иҟоуп, даҽакы, даҽакы мамзаргьы уа инкыланы иҟоума, аӡәы ихьӡала иҟоума. Проблемақәа ыҟоуп, ҳара нас егьаран азҵаара шьҭаҳххьеит, иара абри ҳара ҳхеилак иатәу џьара нхарҭатә фондк ахатәы амазар, нас абыржә ҿыц еиднагыло роума, мамзаргьы ахшара рацәа змоу роума, нас Урыстәыла дараӡа мҽхакы ҭбаала ахархәара амоуп раԥхьатәи анхарҭа ҳәа. Ҿыц еиднагалаз рзыҳәан уаҭахк иадымхаргьы рхы хыҩнаркша. Нас ҳазшаз имчала иҿианы егьины иҟалозар, убысҟан дара нас иаҳа лшарақәакгьы роуеит, усурҭалоума, егьиума, убрагьы ҵаргәеиԥш урывагылазароуп, урыцхраауазароуп. Абри зегьы, абарҭқәа зегьы ҳаӡбозароуп, иаша азыҳәан, аха анхарҭа азҵаара. Аҩбатәи аҭыԥ, ахԥатәи аҭыԥ, адемографиатә зҵаара. Уахыныԥшлагьы, узыӡырҩлакгьы, ҳаиҳабацәа роума, аиҵбацәа роума, рызегьы аҿиара ыҟазар ҳҭахуп ҳҳәоит, аизҳара ыҟазар ҳҭахуп ҳҳәоит, аха аизҳара аҿиара иҟаларц азыҳәан ахатә ҭагылазаашьа аԥҵатәуп. Аҭагылазаашьа изаԥҵазар, ҳәара аҭахума, уаҵәтәи имш даҽакала дахәаԥшуеит, иҭаацәа алалароума, ахшара иуроума, даҽакала дахәаԥшуа дҟалоит. Абарҭ апроблемақәа шьаҿа-шьаҿала иаҳзыӡбо ҳҿынаҳхар, сара мҩашьарада издыруеит, хара имгаӡакәа алҵшәагьы ахы шунарбо. Аилак ахантәаҩы аҿар рыпроблемақәа рсиа дызлалагаз аусурҭатә ҭыԥқәа рыҟамзаара ауп. Аиашазы, иабанӡаԥнаҵо ҳҳәынҭқарра ҳҿар рзы аҭагылазаашьақәа? Рхы шԥаныҟәырго дара? Асабша асааҭ 12, аԥсшьара мшқәа зегьы ирзеиԥшӡам. Аилак Евроокна аус ауеит, уи аусзуҩцәа аԥенџьырқәа реизгара иаҿуп. Рус нарыгӡоит ирласны, ицқьаны. Еснаҭ Гәыларда есҽнеиԥш иахьагьы Очамчырантә Аҟәаҟа шьыжьнаҵы дааит иҽагмырхакәа, иҳәоит уи иусура ҭакԥхықәрала дшазнеиуа. 33 шықәса зхыҵуа арԥыс ҭаацәароуп, ахшара имоуп. Ҳкамера аԥхьа ацәажәара Еснаҭ оумак иҭахымхеит, аха ҳазҵаарақәак аҭак ҟаиҵеит. Еиҭеиҳәеит иԥсҭазаашьа зеиԥшроу. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭалара игәы азыҳәон, аха амамзаара иахҟьаны ар амаҵзура ашьҭахь иаразнак аусура далагар акәхеит. Сышқәыԥшызгьы аџьабаа сацәашьаӡомызт, иҳәоит иара. 15 шықәса раахысгьы абри аус ҳаҿуп. Абра сааины абри аус зыҟасҵара зысҭахызгьы еиҳара аҿар аулица ианыхра сҭахын, нас аҿар абжьысра иаҿуп, убри иаҳбон, нас хәҩык, 10-ҩык, 15-ҩык абра аус дҳарура аулица ианыҵоит, рхәыҷқәа рлафахәы абрантәи иргартә иаҳзааӡар иаҳан, убри схы иҭан, убри ҟаҳҵеит. Аколлектив еидкылара имариоу усым, аԥара арҳарадагьы ауаҩы изы ихадазароуп аизыҟазаашьа бзиа, аилибакаара, аицхыраара. Ажәакала, ҭаацәара дук иаҩызазароуп. Иара убас аҿырԥштә бзиа, аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Жәҩахыр еибыҭа рхы шьҭымхӡакәа аусеицура иаҿу актиорцәа аамҭала идекораторцәоуп. Рнапы иадыруеит, рхы иахәоит маҷк агәынамӡара рызцәырҵуазаргьы. Абра инеилогьы аԥсуа абра иқәлоит. Аҭӡамц амны иҟалоит. Ахаҿсахьа зырԥшуа Хакәыцә ҳәа анхаҩы, убри анхаҩы Хакәыцә иҩнаҭа ажәытәтәи аԥсуа хәышҭаара жәытәла иаарԥшны убас иҟаҵоуп. Иара абри иназыгӡаша атеатр аҿы адекораторцәа иҳамаӡам ҳара макьана. Асценаҿы аус зуша ауаа ҳамаӡам. Избан акәзар, штатла ҳмаҷуп, убри аҟынтәи ҳара ҳнапала иҟаҳҵоит зегьы. Шәхы еилагама, сара сыӡӷаб аӡәгьы дисҭаӡом. Аспектакль Ҳинаԥҳа Кьагәа мҭакҩба иҩымҭала иқәыргалахоит. Ароль хада назыгӡо актиор Аслан Анқәаб инапқәа аус аныруа аамҭазы дзызхәыцуа, инаигӡараны иҟоу ароль ауп. Гәаартыла дырзыҟан, ибзиа ибон иуаажәлар. Рыԥсҭазаашьа еиӷьхар иҭахын, рыԥсҭазаашьа аҭынч, атәарада абас еиԥш инхо-инҵо иҟазарц иҭахын, убри дазҿлымҳан есынгьы, насгьы убарҭ рыԥсҭазаашьа излаилшоз ала еиӷьтәразы ихымҩаԥгашьақәа ракәын абри ахаҵарагьы аазырԥшы. Хаҿсахьала, ҩнуҵҟала, цәаныррала аизааигәара, аиԥшра мариаӡам. Ицәгьагәышьоуп, аха нас саргьы сыуаажәлар рзыҳәан сгәы цәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уҽазукуа аҽузнакуеит, рҳәоит арԥарцәа, ирықәҿиоит рнапы зларклагьы. 23-ҩык рыла ишьақәгылоу аколлектив ииашаҵәҟьан ҭаацәара дук иаҩызоуп. Атеатр анҭыҵгьы дара-дара еицхыраауеит, еишьцәак реиԥш еидгылоуп. Аҿар ргәы иахәоит, рбаҩхатәра аарԥшразы алшара ахьроуз. Иарбан атмосфероу, сфероу дызқәшәо, даара акраҵанакуеит. Ауаҩԥсы ибжьысра даара имариоуп. Ани амариоуп уаҩԥсы дзышьҭоу, ани амариа ахьыҟоу, ани имарианы икажьны иубеит, ма иӷьычны иугеит, ма аҽакы, аҽакы, ани амариа ауаҩԥсы дахнахуеит, аха ара аџьабаа баны, аиҩызара апатурагьы, абарҭқәа зегьы аницлогьы, ауаҩы ҽакала, доуҳала дарбеиуеит, адоуҳатә ԥышәарақәа, абарҭқәа зегьы ишьҭаргыланы, дуаҩнатәоит. Аҿартә театр 15 шықәса рыҩныҵҟа аҳәынҭқарратә еиҳаӡоу аҵараиурҭа иалгаз актиорцәа еиднакылазар, агәыԥ Азамаҭ Music Band аҿиара аҭоурых уиаҟара ибеиамзаргьы, аинтерес зҵоу акәны иҟоуп. Шықәсык еиҳаны иаԥҵаз агәыԥ еиднакылеит занааҭла еицәыхароу, аха амузыкахь абзиабара еицыззеиԥшу аҿар. Азамаҭ Music Band амузыка електрофанк, мамзар диско-фанк, електрика ҳәа изышьҭоу астильқәа иреиуоуп. Аԥсны аиԥш зеиԥшу гәыԥшым ахамзар иуԥылом. Агитара рҳәаҩы Маҭе Цквитариа апартиа ҟазак еиԥш инаигӡоит, жәаҳәарада, абаҩхатәреи амаашьареи змоу иоуп изылшо рҵаҩыда ихала мацара, аинтернет аҟны авидеонҵамҭақәа дрыхәаԥшны, ашәҟәқәа дрыԥхьаны агитара рҳәашьа зҵарц зылшо. Ҭемыр Пачкориа иакәзар, амузыка режиссиорс дыҟоуп. Иара иус ҽазҟаза умбар залшом. Аҟәатәи актәи амузыкатә школ аушьҭымҭа аҳәынҭқарратә университет дастудентуп. Амузыка аҭаҩра алыршахоит иара ихарџьала, хәыҷы-хәыҷла иааихәаз атехника ахархәарала. Азамаҭ Music Band арежиссиор дшамамгьы, англыз бызшәала инарыгӡошәала актәи аклип ҭырххьеит. Жәаҳәарада, уи рҩызцәа рмыцхраар, рыгәҭакы анагӡара алыршара уадаҩхон ҳәа азгәарҭоит дара. Уажәы абри сызҿу даара, даара исгәаԥхоит, даара агәалаҟазаара бзиа снаҭоит, ауаа иргәаԥхозар уи, сара сзыҳәан уаҳагьы сҭахым, аиаша шәасҳәап. Ну, нас, аиашагьы ҳәатәуп, хәыҷык ԥарақәак ахьӡ иаанагар, уигьы цәгьа иаҳбомызт ҳазегьы. I got a feeling, it's my inspiration. I got a feeling that I can reach the stars. Абасала, қәҿиарала рҟазара мҩа иануп Азамаҭ Music Band агәыԥ. Аџьабаа бзабаала ишуԥыло агәра ргоит ҳзыҿцәажәаз. Аԥенџьырқәа ахьыҟарҵо аилак аусзуҩ Алхас Адлеиба аус ицызуа Еснаҭ Гәлардаа иеиԥшҵәҟьа иреиҳаӡоу аҵараиурҭа дызҭамла иҭамамзаар иахҟьаны. Аха иахьа гәаҳәарас имоу ихшара акагьы рыгмыжьӡакәа рааӡара. Иахьантәи аамҭа азыҳәан абра аҭыԥ, нас, еилукаатә еиԥш иҟоуп, избан ду лыфахәгьы бзианы иршәоит. Ну, џьабаа ацуп, аха усуроуп иахьантәи аамҭа азыҳәан, бзабаан иуԥыларц уҭахызар, егьыс уштәоуҵәҟьа утәаны акрыбзаиуазар ҳәа уалагаргьы, уигьы иахьантәи аамҭа азыҳәан, уигьы ус цәгьоуп, ус иҟалаӡом. Ас еиԥш ихәыцуа шамахамзар ирацәаӡам. Зхатә џьабаала зхы ныҟәызго рнаҩс иҟоуп имариоу аԥсҭазаара иашьҭоу. Убри аан, еиҳарак ииашам амҩа ианыло. Мамзаргьы зынӡа акагьы знапы алакым. Лассы-лассы уи аусурҭа аҭыԥ аҟамзаара иахҟьоит, аха ҳҭыхрақәа ибзианы иҳаилдыркааит, ауаҩы агәазыҳәара аниоу, илшо рацәоуп. Асида Малиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Тимур Гәыгәыхьиа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Хымԥада иҟоуп шәара шәымчқәа мацара зқәымхо апроблемақәа, аха убри аан алҵшәа бзиақәа ахьаашәырԥшуа даҽа хырхарҭақәагьы ҳбаратәы ҳаҟоуп. Маҷк ҳарзааҭгылар ҳҭахын абри аҿар ирыдҳәалоу еиуеиԥшым апроектқәа. Аҵарадырратә проектқәа уҳәа убас ирацәаӡаны еиуеиԥшым афорумқәа, асеминарқәа уҳәа ирацәоуп аҿарацәа рхы ахьаладырхәуа. Шәылҵшәақәа маҷк шәырзааҭгыл. Сара сзыҳәан раԥхьа иргылан гәыдуроуп ас еиԥш иҟоу аҿар аус рыцура. Ҳара ҳусура аҟны аҭакԥхықәра дула ҳазнеиуеит иахьатәи, иаҳҳәап, аамҭа иҳаднагало аҭахрақәа, иахьатәи аҿар ргәазыҳәарақәа, иахьатәи рдунеихәаԥшышьа, дара рыгәы иаҭаху, абри зегьы еидхәыцланы, абри зегьы ҳрылацәажәаны, ишәаны-изаны имҩаԥааго апроектқәа зегьы, шамахамзар, дара аҿар рылаҳархәуеит. Избанзар, ҳара ихәыцны ирзылбааҳашьҭуеи апроектқәеи дара иҳадыргылои, дара убра ҳусураҟны иҳалатәаны ргәаанагара анҳаларҵои, рыхшыҩ анҳаларҵои, даргьы аднаԥхьалоит акы, иҩбахаз, дара рыблала, дара ишырбо еиԥш ала ҳамҩасуеит анаҩс. Аҵарадырра дараӡа зҵаара хаданы иқәгылоуп ҳара ҳҟны, убри аҟынтәи дара зҭоу аҵариурҭақәа рҟны ироуо адырра анҭыҵ излазҳарҳаша ҳашьҭоуп ҳҽызцәылхны. Уи раԥхьаӡа иргыланы еиуеиԥшым арҵаратә форумқәа, аҵарадырратә аҭҵааратә семинарқәа, еиуеиԥшым жәларбжьаратәи конференциақәа, астудентцәа рсимпозиумқәа, астудентцәа реиҭанеиааирақәа роума, дараӡа, дараӡа ҳҽызцәылхны ҳашьҭоуп, избанзар, ишубо аҿар ирызҳауеит, ирыцлоит, рдыррагьы ацлоит, рԥышәагьы ацлоит, уи ҳара ҳусураҟынгьы, ҳҳәынҭқарра азыҳәангьы даараӡа уасхыр бзиак иаҩызоуп, егьа умҳәан, арҭ уажә иахьа ршьаҿа, раԥхьатәи ршьаҿақәа ихыргоит, аха уаҵәы аҳәынҭқарра амаагьы зкыша дара роуп, уаҵәы аҳәынҭқарра аԥхьаҟа изгаша роуп, изырҿиаша роуп. Инал Басариа макьаназ дыстудентуп, ауаажәларратә еизыҟазаашьақәа рзанааҭ ала аҵара иҵоит. Лассы-лассы аҳәаанырцә имҩаԥысуа аконференциақәеи афорумқәеи рахь ааԥхьара анҳауа, уахь ҳцара-ҳаара аус аҿы иарӷьажәҩаны есымша иҳавагылоуп аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ҳәа азгәеиҭоит арԥыс. Убри аан иара активла дрылахәуп аҭыԥан еиҿыркаауа зегьы. Акомитет апроектқәа рацәаны иамоуп, аҿар аҵара зҭаху рхы аладырхәырц. Еиуеиԥшым апроектқәа, ну, аԥыза еиԥш. Апроект аԥыза аҿар зегьы ирдыруеит уажәшьҭа. Адырра адагьы, ари апроект аҿарацәа бзиа еицырбо иҟалахьеит. Иазгәаҭатәуп ари ашкол апрограмма иара алахәылацәа реиԥшҵәҟьа есааира аҽшаԥсахуа, аҽшарҭбаауа. Асоциалтә проектқәа раԥҵара, ауаа рацәа рҿаԥхьа ақәгыларақәа, агәыԥқәа рҿы ахымҩаԥгашьа уҳәа ирацәаӡаны, ара аҿар ирзаԥҵоуп рдыррақәа реизырҳаразы, аԥышәа ҿыц аиуразы аҭагылазаашьа бзиақәа. Милана Анқәаб-ԥҳа сынтәоуп абжьаратә школ даналга, аха изныкымкәа аҿартә проектқәа дрылахәын. Лгәаанагарала, илырҳахьоу аԥышәа лаԥхьаҟатәи лыстуденттә ԥсҭазаараҿы илмыхәар залшом. Ауаа рацәахьоу усҟак схы сзаарԥшӡомызт, сдыррақәа маҷын. Сҽаналасырхә, ауаа рацәахьоу схы рсырбо, сдыррақәа рыцлеит. Аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакаауа апроектқәа раӷьырак еихшоуп хырхарҭак рыла: апатриоттә цәаҩа змоу, аҟазареи арҿиареи ирызку, аҵарадырра аизырҳара иадҳәалоу. Уахь иаҵанакуеит ари аилак имҩаԥнаго арра патриоттә лагер «Аԥсныҿа», ауадҳара имҩаԥысуа аԥхынтәи аҵарадырратә лагер, ауаажәлар аполитикатә актив рышкол, аԥыза реиԥш иҟоу апроект дуқәа. Дара ирылахәуп ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи аҿар. Урҭ инарҷыданы ирацәоуп итрадициатәу акциақәеи еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәеи. Арҿиара знапы алаку аҿар, астуденттә хабжьгарақәа, аҟазаратә коллективқәа иахьынӡарылшо ацхыраара рынаҭоит ари аилак. Иқәыԥшу аколлектив акәзар, еснагь иазҿлымҳауп русураҿы аҿыцрақәа ралагалара. Дара ражәақәа рыла, сынтәатәи аԥхынразы ҳҿар рзы еиҿкаахо апроектқәа рацәахоит. Иссируп, хымԥада, аҿар рзы ас еиԥш апроектқәа реиҿкаара ахьаԥшьгахо. Краҵанакуеит араионқәеи ақыҭақәеи рҿаргьы ахьалахәу. Аха ари мацара азхоума ҳтәылаҿы аҿартә политика аус аурц азы? Зегь раԥхьаӡа инаргыланы, аҿартә политика мҽхакы ҭбаала Аԥсны ахи аҵыхәеи Егри инаркны Ԥсоунӡа аԥсҭазаара аларҵәара азыҳәаны раԥхьаӡа иргыланы абарҭ ҳраионтә ҟәшақәеи ҳареи ҳаидкылазароуп. Аԥышәа иҳаилнаркаауеит, ҳаидкыламзар хара-бӷьара акагь шаҳзеиҿымкаауа. Избанзар, инаҳгӡо уахәаԥшуазар нас, инаҳгӡо ус акоуп, аха имҩаԥаагои ахаҭабзиареи ахыԥхьаӡареи зынӡа еиқәшәаӡом. Абри зегьы еимадарзарц азыҳәан, абри зегьы еиҿкаазарц азыҳәан ҳаидкылазароуп. Аидкылара азыҳәан структурак аҟны ҳаҟазароуп. Аструктура амаҵ азызуша, аҿартә политика аԥсҭазаара аларҵәара зырҵаулаша азакәан бзианы ихышәшәо аус ауазароуп. Азакәан уажә иҳамоу ицәгьоуп узҳәаӡом. Инрыдыркылоз аамҭа азыҳәан ишрыдыркылоз, аҭагылазаашьақәа зеиԥшраз ала уаҳа зҭахым ауп. Аха иара убри ҳзакәан иагәылаҵәаху ахәҭаҷқәагьы аарԥшӡам, иаартӡам, ҳзакәан аус азыруша даҽа механизмқәак, даҽа қьаадқәак аԥҵаӡам, убырҭгьы раԥҵара аҭахуп. Абри зегьы азакәантә шьаҭаҭаны, асистематә шьаҭаҭаны ҳара ҳаидкыланы, иара аҿартә политика иахьа иақәхарџьу абиуџьет иааизеиҟраны, иаашаны, уаҩҵас араионқәа зегьы еицырзеиԥшны амҩаԥгара анҳалша, алҵшәа иаразнак иубоит. Аха иааидкыланы аҿартә политика аҿиараҿы алҵшәа ҟаларц азы хеилакык мацара иаӡбо маҷуп. Зехьынџьара еиԥш, арагьы иаҭахуп асистематә знеишьа. Аҳәынҭқарра аусура аҟны аусбарҭақәа еиуеиԥшым аус руеит. Ахырхарҭақәа даараӡа ирацәоуп. Ақыҭанхамҩа, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, аҩныҵҟатәи ашәарҭадара, адәныҟатәи ашәарҭадара. Абарҭ ҳазегьы ҳамчқәа еибыҭазароуп иара абри аҿартә политика аԥсҭазаара аларҵәара аҟны. Избан? Мҽхакы ҭбаала абарҭ аҿар рыԥсҭазаара аҟны иаамԥысуа апроцессқәа зегьы ирылахәуп абарҭ хыхь еиқәзыԥхьаӡаз аусбарҭақәа зегьы. Аҵара анырҵо аҵарадырра аминистр, ргәабзиара азҵаара агәабзиарахьчара аминистр, џьара машәырк ҟалама, мамзаргьы ишакәым џьара даҽа мҩахәасҭакыла ихма, даҽа ԥсҭазаара цәгьак ашҟа дымҩахнагама, усҟан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа днанагоит. Абарҭқәа рызегьы иныҟалалак акәымкәа, рыцҳарак ҳанақәшәалакгьы, иҟалаанӡа уажәы апрофилактика ззырҳәо еиԥш, ҳаԥыҩланы аԥхьаҟа прогнозк аҳасабала абарҭ ҳазегь ҳажәҩахыр еимадазароуп. Алкаа ҟауҵозар, абарҭ ҳаусбарҭақәа зегьы ҳаусурақәа рҟны ҳаимадазар, лассы-лассы аиҭанеиааира ҳабжьазар, аибабара ҳабжьазар, дара имҩаԥырго, ҳара имҩаԥырго, ҳахазы-хазы имҩаԥааго политика ыҟаӡам, ҳара ҳҳәынҭқарра политикоуп имҩаԥааго. Аҳәынҭқарра аполитика ган рацәала аҿар рызҵаарақәа, аҿар рызҵаарақәа агәабзиарахьчара, агәабзиарахьчара, абарҭ ҳазегьы ҳҳәоу еиқәшәаны аус анаҳзеицуа, сара мҩашьарада агәра згоит алҵшәақәа абарҭ еиқәысԥхьаӡаз зегьы ишроуа. Иакәу аҳәынҭқарратә механизм. Хырхарҭа цыԥхьаӡа аимадара аныҟала, доусы ихатә ус анынаигӡа, ақәҿиарақәа анеицылалак ауп аҳәынҭқаррагьы аҿиара анаиуа. Ҳтәылаҿы аҿартә политика раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа ҟанаҵозаргьы, макьаназ иагәрацәазаргьы, иҟоуп узеигәырӷьаша алҵшәақәагьы. Ҳгәыӷуеит урҭ есааира ирыцлалап ҳәа. Аԥхын иузаҟәымҭхауа ауараш хьшәашәа. Аҟәатәи ауараш агьама збахьоу ирдыруеит ахаҭабзиара шыҳараку. Ҳтәылаҿ мацара акәымкәа, аҳәаанырцәгьы изныкымкәа уи дырҵабыргхьеит. Аҩаӡара ҳаракы уанашьҭала, аџьабаагьы убароуп, рҳәоит атәы здыруа. Амилаҭтә наплакы шеиҿкаау анаҩстәи анҵамҭаҿ. Уажәы ижәбо аԥаҭлыкақәа рҟны иҭарҭәоит ҿыц иршу, зхаҭабзиара ҳараку Аҟәатәи ауараш. Ҳазааҭгылап ауараш аршра шымҩаԥысуа. Иарбанзаалак ауарашхга ақьа какалда ирзыршӡом. Арҭ ааҵәақәа ирҭоу аалыҵ Аҟәатәи ауараш зауад азы Словакиантәи иааргоит. Ауараш аҟаҵараан ақьа какал алагаратә уадахь ииаганы ирлагоит. Зныктәи идыршуа ауараш азы тоннаки бжаки аалыҵ аҭахуп. Ирлагаз ақьа какал аӡы алаҭәаны идыршуеит. Аӡы иалоу ауараш иаҭахым, абраҵәҟьа иахьа ҳрыцқьо, иара иаҭаху акомпонентқәа алаԥсаны, абрантәи аӡы рыцқьаны ираӡаны, убыс еиԥш ацех ахь ихаҳгало. Уажәы ижәбо ауараш ахьдыршо ацех хада ауп. Еиладыршаз ақьа какал афильтрациа азыруеит. Ауараш џьбарахарц азы хмель захьӡу амарҭхә аларԥсуеит, сааҭкгьы идыршоит. Уи ашьҭахь идырхьшәашәоит. Нас адрожж алаԥсаны иахьеиҵырԥхьо аҭыԥ ахь илбааргоит. Ауараш иҳаршыз адрожж аҭаны еилаҳархәмаруеит. Нас иара хәыҷык аҽанахьгәаалак, нас еиҳа-еиҳа иара ауараш аҭогьы ҳара иахьаҳҭаху, шаҟа ҳҭаху аҟынӡа ахыԥхьаӡара анырацәахалак, нас арантәи наҟ иара ауараш ахаҭа еиҵаҳарԥхьоит наҟ иаҭан. Ауараш зҭоу ақәаб дуқәа анҭадырцәлак, иҷыдоу аӡәӡәагақәа рыла идрыцқьоит. Анаҩс алабораториа аҟынтә иааны анализ ргоит, иахьынӡацқьоу аилкааразы. Мчыбжьык еиҵырԥхьаны игылаз ауараш адрожж аҵхны, 0 градус еиҳам архьшәашәатә уадахь ииаргоит. Араҟа 25 мшы иаанрыжьуеит. Анаҩс аҵыхәтәантәи афильтрациа иахысуеит. Сааҭк аҩныҵҟа 10 тоннак ауараш дрыцқьоит. Ауараш зҭарҭәо аԥаҭлыкақәа Новочеркасскынтәи иааргоит. Урҭ рыӡәӡәоит, игәарҭоит аԥҽы рылоу ирылам. Анаҩс ауараш рҭаҭәаразы ирышьҭоит. Апатутақәа иҭарҵаз ауараш ирласны иԥхасҭахаразы тоннельный пастеризатор ҳәа зыхьӡу амашьына иҭарҵоит. Иара зныҭрас 6000 быҭлыка акуеит. Уаҟа ауараш ҩ-етапк иахысуеит, зны идыршоит, анаҩс идырхьшәашәоит. Уажәы иҭарҵаз абыҭлыкақәа 45 минуҭ рашьҭахьоуп ианҭырго. Ашьҭахь ауараш зҭоу аԥаҭлыкақәа ақьаад ирыдырҷабланы рыҭрақәа ирҭарҵоит. Уажәшьҭан ауараш мазеиуп адәқьанқәа рахь рышьҭразы. Аҟәатәи ауараш зауад аԥхын ҽнак 7-х мышкы идыршуеит ауараш, аӡын, ҳәарада, еиҳа имаҷны. Анаплакы иҭнажьуеит ԥшь-хкык ауараш: Иваныч, Сухумская оригинальная, Сухумская классическая, тёмная бархатная. Ауараш Иваныч аҭоурых ззымдыруаз агәаанагара рызцәырҵуан, Урыстәылантәи иааргоит ҳәа, аха уи ус акәым. Азауад ахаҭа иахьатәи аҟазаара зыбзоуроу идунеи иԥсаххьеит Омар Иван-иԥа Кәарҷиа ҳәа. Ихьӡ хашҭра ақәымхарц азыҳәан ауараш хк ҭҳажьит Иваныч ахьӡ. Аҟәатәи ауараш зауад ҳтәылаҿы зегь раасҭа идуу, ижәытәӡатәиу ауараши аӡы хаақәеи ҭзыжьуа наплакуп. Уи аҭоурых аауеит 1930 шықәсантәи, Аҟәа ашәыр ӡқәеи ауараши рзауад хада андыргыл. 1953 шықәсазы анаплакы ахьӡ ԥсахын, Аҟәатәи ауараштә зауад ҳәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьразы азауад аусура аанкылан. Аибашьра анеилга, иӡбан Аҟәатәи ауараш зауад аусура ахацыркра. Уи анапхгара аиҭеит Умар Кәарҷиа. Иара ибзоураны анаплакы аиқәырхареи аиҭашьақәыргылареи алыршахеит. Умар Кәарҷиа иԥсҭазаара даналҵ, Аҟәатәи ауараш зауад анапхгара алҭеит иԥшәмаԥҳәыс Амра Ануаԥҳа. Абизнес иацәыхараз аҩнԥҳәыс илылшеит ари аҩыза анаплак ду арҿиара. Амра Ануаԥҳа Аҟәатәи ауараш зауад анапхгара алҭоижьҭеи аашықәса ҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны ауараш зауад атехнологиақәа акырӡа ирызҳаит. Ҳхы иаҳархәоит ачехцәа ртехнологиа. Ҳара иҳамоуп аклассикатә технологиа. Уажәы егьырҭ азауадқәа рҿы, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ауараш дыршуеит иларсны, нас мчыбжьык, 10 мш рыла. Ҳара ҳтехнологиа ҽакуп, ҳара ҳтехнологиа абарҭ ачехцәа ртехнологиа ишаҳәо еиԥш убыс ҳақәныҟәон иҟаҳҵоит. Аҟәатәи ауараш зауад иҭнажьуа аалыҵ амҽхак ҭбаауп. Араҟа ауараш адагьы 41 аӡы хаақәа ҭрыжьуеит. Урҭ злырхуа амарҭхәқәа Германиантәи иаагоуп, ахимиатә шәыгақәа рылаӡам. Азауад иҭнажьуа аалыҵ ахаҭабзиара ҳаракуп, уи ҳтәыла анҭыҵгьы акырџьара азҿлымҳара арҭоит. Еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы Аҟәатәи ауараши аӡы хаақәеи изныкымкәа Гран-при ранашьан. Аҟәатәи ауараштә зауад еиԥш иҟоу анаплак ду напхгара аҭара, уи арҿиара, ҳәарада, имариам усуп, имаҷымкәа ауадаҩрақәагьы ацуп. Азауад аиҳабы Амра Ануаԥҳа ишазгәалҭаз, аколлектив ду аҟны зегь раасҭа ихадоу аилибакаара ауп. Џьара проектк аҟаҵара ҳгәы ианҭоу, иара даже мыругәак ҳаԥсахырц анаҳҭаху, зегьы ҳаилатәаны иҳаӡбоит, игәаҳҭоит, абри ҳара иаҳнаало, иаҳнымаало, зегь ҳаилацәажәаны абри азы алкаа ҟаҳҵоит, абри иаҳхәару, иаҳамхәару, иҟаҳҵару, иҟаҳамҵару ҳәа, ҳәарада, зегьы ҳаилацәажәаноуп аус шаҳуа. Иахьазы Аҟәатәи ауараш зауад аҟны аус руеит 100-ҩык инареиҳаны. Зегьы рус ҭакԥхықәрала иазнеины инарыгӡоит. Аусурҭа ҳгәаԥхоит, зегь рыла аиҿкаара ыҟоуп, аилибакаара ыҟоуп. Иаша шәҳәозар, иара иахәҭоу азакәан ишахәҭоу ҳәа абас уацнархозар, апорядок ыҟоуп. Ҳҳәоу еиқәшәо аус ҳауеит, ҳаиҳабыра шықәсыкала знык, аӡәык, ҩыџьак Урыстәыла ҳрышьҭуеит, егьырҭ аспециалистцәа, егьырҭ атәылаҿынтәи иаауа, ҳарзыӡырҩырц, ҳдырра иацаҳҵарц. Аҟәатәи ауараш зауад иҭнажьуа аалыҵхқәа есышықәса ишрыцырҵо еиԥш, ацехқәагьы рыҽдырҭбаауеит, амаругақәа ракәзар, аҿыцқәа рыла ирԥсахуеит. Ҩышықәса раԥхьа анаплак аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара ирылагеит, урҭ макьана ихыркәшам. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Шәаҳзыԥшыз иааиуа амҽышазы. Абзиараз.